Куыд ахицӕн Уӕрӕсейы ног президенты инаугураци ӕмӕ Плиты Исӕй ном бырынцъаг кӕд вӕййы национ телеуынынады эфиры? Хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Боны ахастам йе рфгуытӕ фӕхъуынтъыз кӕндзӕн. Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ ных сарӕзтой тыхджын атмосферон фронттӕ. Синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цыдӕр ракӕнондзаст сты. Дзӕуджыхъӕуы 77 маршрутон такситӕ абонӕй фӕстӕмӕ нал кусдзысты. Арбитражон тӕрхондон сын сӕ лицензи байста. Цӕмӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Зӕхх дӕ куы нӕ хӕсса, уӕд зӕххӕй уӕлдӕр схил. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сарӕзтой къӕдзӕхмӕ бырынӕй уӕрӕсейаг чемпионат. Хуыздӕр спортсментӕ сӕ ных сарӕзтой хӕхтӕм. Фӕлӕ уал арвы дуар цытӕ цӕттӕ кӕны, уыдоны тыххӕй Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ боныхъӕд йӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдзӕн. Хъыгагӕн, абонӕй фӕстӕмӕ суанг фарӕстӕм маймӕ Цӕгат Ирыстон бахаудзӕн, йӕхиуыл чи нӕ хӕцы, ахӕм атмосферон фронтты уацары. Уыдон расайдзысты тыхджын къӕвдатӕм, уӕдӕ дымгӕ дӕр сӕ сабыртӕй нӕ уыдзӕн. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ хъусын кӕнынц Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйӕ. Хӕххон районты тӕссаг уыдзӕн ламидоны лӕсӕнтӕ рацӕуынӕй. Уымӕ гӕсгӕ управленийы специалисттӕ хъуырыцъарӕй сидынц республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ. Арвмӕ сӕ хъӕудзӕн арӕхдӕр кӕсын ӕмӕ боныхъӕды ивддзинӕдтӕ рагацау банкъарын. Тӕссаг уавӕры кӕнӕ исты фыдбылызы чи бахауд, уыдонӕн сӕ бон у ирвӕзынгӕнӕн службӕмӕ ӕрбадзурын. Сӕ телефоны номыр раздӕрау 01, чырӕ телефонӕй дзургӕйӕ та 0101. Абоны сӕйраг хъусынгӕнинаг ӕмбисбоныл Уӕрӕсейы цыдис президент Владимир Путины йӕ бынаты снысан кӕныны кадджын мадзал. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр архайдта инаугурацийы. Ацы хатт мадзал хицӕн кодта уазджыты уӕлдай стыр бӕрцӕй 5000 адӕймаджы. Уый раздӕримӕ абаргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Церемонийы ма уыдысты закъондӕттӕг, ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг хицаудзинады минӕвӕрттӕ, субъектты губернатортӕ ӕмӕ сӕргълӕуджытӕ, фӕсарӕйнаг дипломаттӕ, наукӕ, аивады ӕмӕ ӕхсӕнады кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз уазджыты хсӕн уыдысты ӕвзӕрстыты кампанийы президенты штабы чи куыста, уыцы бархионтӕ. Владимир Путин ард бахордта Кремлы стыр галуаны. Уый фӕстӕ йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы цӕрджытӕн, ӕвзӕрстыты рӕстӕг йӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый тыххӕй. Владимир Путин ма бафиппайдта, куыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг, афтӕ йӕ сӕйраг хӕс у адӕмы хорздзинадӕн фылдӕр кусын, Уӕрӕсейы кадыл кад, йӕ тыхыл тых ӕфтауыныл архайын. Бафтыдта ма, нӕ бӕстӕ ӕнтыстджынӕй йӕ экономикон, культурон, наукон бастдзинӕдты рӕзтыл кӕй кусдзӕн, стӕй уӕлдай цӕстдард дунейы сабырдзинадмӕ ӕмӕ мидӕггаг политикӕмӕ кӕй дардзӕн. Путин ӕнхъӕлмӕ нал фӕкаст, фӕлӕ уайтагъд ног указы бын йӕ къух бафыста. Паддзахады разамонӕг фӕбӕлвырд кодта бӕстӕйы райрӕзты сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕ. Чысыл раздӕр документ фӕзынд Кремлы официалон сайты фарсыл дӕр. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ӕрвылаз Уӕрӕсейы 5 милуан бинонтӕн хуыздӕр кӕндзысты сӕ цардыуаджы уавӕртӕ. Хицӕнӕй указы нысангонд у скъолаты агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕттӕм радтӕ скадавар кӕныны хӕс. Владимир Путин ма бӕстӕйы регионты хицаудзинады къабӕзтӕм фӕсидт, цӕмӕй ахъуыды кӕной ног национ проекттӕ ӕххӕст кӕныныл. Уыдон уыдзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, ахуырад, ӕрдзыл аудын, хӕдбар амалхъомдзинады нымӕцон экономикӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстатимӕ баст. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе 2024 азмӕ хъуамӕ бафта ӕгас дунейы фондз егъаудӕр экономикӕты номхыгъдмӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг пайдаимӕ цӕмӕй арвитой, уымӕн радих кӕндзысты 148 милуан сомы. Ведомствоты хсӕн къамис та сбӕрӕг кӕндзӕн хуыздӕр фӕлладуадзӕн лагерьтӕ. Ныронг уал ӕхсӕзӕн сӕвӕрдтой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ахӕм хатдзӕгтӕ фехъусын кодтой Тускъаты Таймуразы разамындӕй ӕмбырды. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ улӕфой ӕдас ӕмӕ дзуапдӕттӕг объектты, бахӕс кодта республикӕйы хицауады сӕрдар. Ныхас ма кодтой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ ногтӕй раивыны программӕ районты. районты куыд ӕххӕстгонд кӕнынц, ууыл. Ӕрмӕст Рахизфарсы ног цӕрӕнбынӕттӕ хъуамӕ саразой 48 бинонтӕн. Иннӕ ахсджиаг фарста, газӕн ӕмӕ электрон тыхӕн фиддонтӕ хъуамӕ уой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, бафӕдзӕхста премьер районты муниципалитетты разамонджытӕн. Ӕмӕ ма бафтыдта, ӕвдӕм маймӕ Мӕздӕджы районы бырӕттӕ куыстгӕнӕн регионалон оператор кӕй сбӕрӕг уыдзӕн. Фистӕг ӕфсӕдтӕ, хӕстон техникӕ, ӕвзонг службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддон музыканттӕ. Уӕлахизы парадмӕ алцыдӕр у цӕттӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзы уыд парады генералон репетици. Фарӕстӕм май сӕрибардзинады фӕзмӕ рацӕудзысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ӕмӕ национ гвардийы службӕгӕнджытӕ, суворовонтӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Равдисдзысты хӕцӕнгӕрзты алы хуызтӕ. Фыццаг хатт республикӕйы адӕм фендзысты Искандертӕ дӕр. Цӕмӕй ма цымыдисаг уыдзӕн парад, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Паддзахадон ӕмӕ Уӕлахизы тырысатӕ сӕ рахӕссынӕй Дзӕуджыхъӕуы райдайдзӕн фарӕстӕм майы парад. Генералон репетицийы бӕстон ӕркастысты парады архайджыты алы змӕлдмӕ ӕмӕ алы архайдмӕ. Ахуыр сӕ кодтой мӕйы бӕрц ӕмӕ ныр алцыдӕр у бӕрӕггонд. Алы заманты, алы паддзахады, алы парады ахсджиагдӕр ӕмӕ ӕппӕты зӕрдылдаргӕдӕр вӕййы тырысатӕ куы рахӕссынц, уыцы рӕстӕг. Уӕрӕсейы цӕрджытӕн та уӕлдайдӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст алы адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр арф бынат ахсы. Алы бинонты дӕр ис хӕстимӕ баст мысинӕгтӕ. Парады дыккаг хатт архайын. Бирӕ йӕм цӕттӕ кодтам ӕмӕ тынг сӕрыстыр дӕн, ахӕм кад мӕм кӕй ӕрхауд, уымӕй. Уӕлдай сӕрыстыр та дӕн нӕ хӕстонтӕй, нӕ ветерантӕй. Ӕфсӕддонты фӕстӕ цӕуы хӕстон техникӕ, тигртӕ, БТР-тӕ ӕмӕ БМП-тӕ, гаубицӕтӕ кӕддӕриддӕр дисы ӕфтауынц. Ацы аз та фыццаг хатт парады уыдзысты ракетӕтӕ ӕхсӕн комплекс Искандертӕ. Ӕмбал сын нӕй. Хъуыстгонд комплекс С-400 ӕмӕ Бастион-ӕй дӕр хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕр сты. Ныр сӕ пайда кӕндзысты фӕндзай ӕстӕм ӕфсады дӕр, сӕрыстырӕй дзуры Дзӕуджыхъӕуккаг гарнизоны ӕфсӕддон комендант. Искандертӕ парады фыццаг хатт равдисдзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн ӕфсӕддон пъӕлицӕйы сӕрмагонд техникӕ. Парад кӕд райсомӕй раджы райдыдта, уӕддӕр ӕм ветерантӕ ӕрбацыдысты. Уыимӕ йӕм канд кӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ дзы бирӕтӕ парады архайджытӕ сты. Ивгъуыды хӕстонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ рӕстӕджы ахӕм техникӕ нӕ уыд. Ӕхсызгон сын у хӕцӕнгӕрзты ног хуызтӕм бакӕсын. Ирыстоны кад ӕмӕ намыс мах дӕр дарддӕр хӕсдзыстӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, уый сын дзурдзыстӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм алы хъуыддаджы дӕр. Ӕркаст аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, репетици куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Парады архайджытӕ ӕмӕ техникӕ сты цӕттӕ. Уый рабӕрӕг уыдзӕн фарӕстӕм май. Парады фӕстӕ та Сабырдзинады проспектӕй Кировы уынджы онг ацӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк. Йӕ архайджытӕ цас уыдзысты, уый нырма бӕлвырд нӕу. Рагагъоммӕйы нымадмӕ гӕсгӕ 20 000 адӕймагӕй фылдӕр уыдзысты. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стыр Уӕлахизы 73 азы боны агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой хӕстон намысы бынӕттыл хӕдтулгӕтыл дугъ. Ӕрвылазон акци райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Десантон ӕфсӕдты службӕгӕнджытӕ, алыхуызон хӕстон цауты ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ намысы мемориалыл дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Ӕрхъуыды кодтой ӕдзард хӕстонты. Уый фӕстӕ машинӕты колоннӕ йӕ фӕндаг акодта республикӕйы хӕстон намысы ӕндӕр бынӕттыл. Раздӕрау колоннӕйы сӕргъы цыд, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм машинӕ, 1947 азы уагъд. Акцийы архайджытӕ ӕрзылдысты Ӕрхонкӕйы станицӕйы ӕмӕ Ӕрыдоны ӕфсымӕрон ингӕнтыл, ӕрлӕууыдысты Барбашовы номыл цыртдзӕвӕны цур, бахӕццӕ сты Елхоты Ӕрджынарӕджы хъахъхъӕнджыты номыл мемориалы онг. Мах ацы хабӕрттӕ кӕнӕм ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕсивӕд ирон ӕгъдау ма фесафой, ирон ӕвзаг ма фесафой, сӕ фыдӕлты намыс ма ферох кӕной, фӕлӕ кӕддӕриддӕр ирон ӕгъдауы размӕ цӕуой. Уыдон куы зоной сӕ истори, сӕ фыдӕлтӕ куыд уыдысты, цы уыдысты, уӕд райсом бон рӕсугъд фӕндагыл размӕ цӕудзысты. Дзӕуджыхъӕуы байгом мемориалон фӕйнӕг Къалаты Сергейы номыл. Райгуырд Алагиры 1925 азы. Каст фӕци Дзӕуджыхъӕуы дӕсӕм скъола. Музыкалон курдиатӕй хайджын лӕппуйӕн радтой ахуыры фадат Мӕскуыйы консерваторийы. Фӕлӕ 1942 азы ацыд фронтмӕ. Йӕ хъӕбатырдзинад равдыста, знаджы ныхмӕ бӕрзӕнд куы бацахста, уӕд. Хӕсты рӕстӕг йӕ хӕлары цыбыр рӕстӕгмӕ аивта ӕмӕ мысан ӕхсгӕйӕ амардта знӕгты. Тыхджын зынджы рӕстӕг Сергей цӕугӕдон Басяйы сӕрты ахызт ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ ракодта. Йӕ номарӕн кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты хиуӕттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ бӕрнон адӕм. Къалаты Сергейӕн йӕ амӕлӕты бонмӕ саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Схорзӕхджын ис Ленины номыл орденӕй дӕр. Проект «Хъӕбатыртӕ ӕнӕстъалытӕ-йы аразӕг Дзбойты Станислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй, цалынмӕ адӕм цӕрынц, уалынмӕ ахӕм аккаг хъӕбатырты ном дӕр нӕ ферох уыдзӕн. Цард хорз у, цард хуыздӕр у, цӕйнӕфӕлтау нӕ немыц фӕуӕлахиз уыдаиккой. Мӕ нӕ фӕуӕлахиз сты уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ Сергей ӕмӕ йе мбӕлттӕ кӕй фӕуӕлахиз сты. Хӕстмӕ цал адӕймаджы азд, уыдонӕн се рдӕг не ссыд. Ирыстонӕй дӕр афтӕ. Октябрьскӕйы хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы пионерты дружинӕ та хӕссын райдыдта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы ном. Акцийы кадӕн райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ аив рӕнхъытӕй цӕуынӕй сарӕхстдзинад равдыстой. Аив цыд ӕмӕ хӕстон зардӕн разамынд лӕвӕрдта авиацийы инӕлар-майор Бедойты Руслан. Мадзал уыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект Хъӕбатырты ном скъолайӕн-ы фӕлгӕты. Проект ӕххӕст кӕнынц ӕртӕ азы. Уый руаджы нӕ республикӕйы 30 скъолайы хӕссынц хъӕбатырты нӕмттӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы стӕм раззагдӕртӕ. Фидӕны сӕ фӕнды фылдӕр ахӕм адӕм ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ бафтауын ацы куыстыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ацы проект нымайынц тынг ахсджиаг ӕмӕ пайдайагыл. Уый фӕрцы бахъахъхъӕндзыстӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст истори. Уӕдӕ дзы йӕ уд чи ныууагъта, уыдон дӕр нӕ уыдзысты рох. Скъолайы иу къласӕн Плиты Иссӕйы ном дӕттынц, ӕмӕ уый у стыр хъуыддаг. Уый тыххӕй ма мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон ӕрцӕуы, ӕмӕ арӕхдӕр куы хъуыды кӕнӕм, куы мысӕм нӕ хъайтарты, уӕд уымӕй хъӕзныгдӕр уыдзыстӕм, уымӕй нӕ фӕсивӕд дӕр ахуыр кӕндзыстӕм, хъомыл кӕндзыстӕм. Абон ма нӕ республикӕйы горӕтгӕрон районы цалдӕр скъолайы кадджынӕй байгом кодтой Хъӕбатырты аллейӕтӕ. Сунжӕйы ӕмӕ Камбилеевскӕйы скъолаты ӕрлыг кодтой лентытӕ, цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд горӕтгӕрон районы ахуырады управлени, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕмӕ горӕтгӕрон районы скъолаты хъӕппӕрисӕй. Ахуырдзаутӕ акодтой хӕстон зарджытӕ, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, Афтӕмӕй ссардтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты ном. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ акци тынг фӕцыд. Сӕхи йӕм зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой. Цӕмӕй аллейӕ фӕзына, уый тыххӕй бынат ссыгъдӕг кодтой, ныссагътой дзы талатӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ патриотон хъомылад ам бӕрзонд ран кӕй ис. Ацы рӕсугъд хъуыды рагӕй уыдис коллективы хсӕн дӕр ӕй йыл дзырдтам. Ӕмӕ уӕд схатдзӕг кодтам, цӕмӕй йын бынат равзарӕм скъолайы кӕрты. Гыццылӕй стырӕй нын нӕ хъуыды мӕнӕ цы фӕндыди, уый сывӕллӕттӕ дӕр бамбӕрстой. Худинаг дӕр нын уыдаид, цы кӕй номыл ӕй кодтам, уыдон куы нӕ рхъуыды кодтаиккам, уӕд. 70 ӕвдӕм маршрутон таксийӕн горӕты фӕндӕгтыл цӕуыны бар нал ис. Ахӕм уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны арбитражон тӕрхондон. Ахӕм хуызы уый сӕххӕст кодта республикӕйы транспорты министрады курдиат. Министрады пресс-службӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы уый у фыццаг ахӕм цау. Раздӕр административон барадхӕлдтыты тыххӕй маршруты куыст никуы баурӕдта. Фӕлӕ 2016 азы куыстуат Барс хъалонисӕн инспекцийы раз 2000 сомы хӕсджынӕй баззад. Уый нӕ, фӕлӕ апрелы мӕймӕ куыстуаты административон ивартӕ 600 000 сомы сӕрты акастысты. Фидгӕ та сӕ ничи кодта. Адӕм ласыны уагӕвӕрды дӕр ссардтой закъонхӕлдтытӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дарддӕр дӕр кусдзысты бӕлццӕттӕ ласыны уагӕвӕрд банывыл кӕныныл. Дзӕуджыхъӕуы инӕлар Плиты Иссӕйы уынджы ивынц трамвайты рельсыты хсӕн цы къӕйдуртӕ ис, уыдон. Куыддӕр фӕхъарм ӕмӕ уӕлдӕфы температурӕ дыууын градусӕй фӕбӕрзонддӕр, афтӕ хуры тынтӕм асфальт тайын райдыдта. Бетон къӕйдурты бынӕй райдыдта писи хъарын ӕмӕ фӕндагыл акалд. Цы фистӕгӕй цӕуджыты, цы хӕдтулгӕты шофырты ахӕм бырынцъаг ахизӕнтӕ сӕ сӕ хъуырмӕ скодтой. Аххосджын кӕнынц аразӕг организацийы, сӕ куыст ӕмбӕлгӕ хуызы кӕй нӕ бакодтой, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис бахӕс кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕджы фӕндаг банывыл кӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фӕндзӕм майы ӕмӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Фӕндаг йӕ раздӕры уавӕрмӕ раздахыныл архайынц 15 адӕймаджы. Ӕрбатардтой сӕрмагонд техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Бетонгонд къӕйттӕ ногӕй ӕвӕрынц, уӕдӕ сӕ быны цы бындур уыдис ӕмӕ ӕнтӕф бонты уӕлӕмӕ чи рахъардта, уый дӕр ивӕм. Сӕвӕрдзыстӕм ног бындур, стӕй асфальт ӕмӕ бетонӕй конд уӕлцъар. Куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы мгъуыдмӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц радиойы бон. 1895 азы зындгонд уырыссаг физик Александр Попов адӕмӕн равдыста фыццаг ӕнӕхызӕг радиосистемӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы радиойы боныл нымайынц ӕвдӕм май. Абон радиойы гӕнӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр сты, пайда дзы кӕнынц ног технологитӕй. Адӕмӕн сӕ бон у сыгъдӕг ӕмӕ ног хуызы уылӕнты хъусын ирхӕфсӕн программӕтӕм, зарджытӕм ӕмӕ хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстоны дӕр ис йӕхи радиотрадицитӕ. Адӕмӕн хӕссынц цин. Ӕгас республикӕйы кусынц дӕс радиостанцӕйӕ фылдӕр. Ӕппӕты зындгонддӕр Алания FM, Европа Плюс, Авторадио ӕмӕ Ретро FM. Ацы аз та ма сыл бафтыд ног радиостанцӕ Юмор FM дӕр. Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд къӕдзӕхмӕ бырынӕй Уӕрӕсейы чемпионат. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссыдысты ӕппӕт Цӕгат Кавказы ӕмӕ паддзахады алы регионты минӕвӕрттӕ. Маршруттӕ сты 30, ӕппӕты даргъдӕр дзы 380 метры. Мадзал аразджытӕ сты Уӕрӕсейы спорты министрад, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы альпинизмы федерацитӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликсмӕ. Ӕртыккаг бон Балтамӕ хӕстӕг ӕмбырдтӕ кӕнынц альпинисттӕ. Ам ныр цалдӕр боны цӕуы Уӕрӕсейы чемпионат. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ Ирыстонмӕ ссыдысты ӕппӕт бӕстӕйы хуыздӕр спортсментӕ. Санкт-Петербургӕй дӕр бирӕ командӕтӕ ис, цалдӕр командӕ, стӕй Ростовский областы, стӕй Ставропольский край, уыдон кӕд ныфарсмӕ сты, уӕддӕр уыдонмӕ дӕр тынг бӕрӕгбон бӕрӕг спортсментӕ сты ӕмӕ дон ӕппӕт дӕр тынг дис кӕнынц. Арфӕ кӕнын мӕхи номӕй, стӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт спортсменты номӕй дӕр нӕхи Ирыстоны хицауадӕн. Айнӕгыл хизынӕй ерысты рӕстӕг ахсджиаг у дыууӕ спортсмены ӕмгуыстад. Баст вӕййынц бӕндӕнтӕй ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ хизынц хӕрдмӕ. Тыхтӕ раст хардзгӕнгӕйӕ рӕдийӕн нӕй. Ам уӕвын хъӕуы къӕрцхъус. Ерысты сӕйраг хӕслӕвӕрд, хӕслӕвӕрд иннӕтӕй тагъддӕр сӕххӕст кӕнын. Дӕсгай спортсментӕ сӕ тыхтӕ бавзардзысты дыууӕ хуызӕй, ис сын сӕхи домӕнтӕ. Сейчас марафон, мы бежим за 8 часов. Ныртӕккӕ цӕуы марафон, аст сахаты ӕмгъуыдмӕ нӕ схилын хъӕуы гӕнӕн цас ис уал маршрутыл. Уый фӕстӕ та дыккаг къӕпхӕн. Ис дзы бирӕ трассӕтӕ. Хъӕудзӕн канд уӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма бынмӕ дӕр хизын. Уым хъуамӕ нӕ сӕрӕндзинад равдисӕм. Бӕндӕнтимӕ куысты арӕхстджын уӕвын хъӕуы. Айнӕджы бӕрзӕнд у сӕдӕгай метры. Сылгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтӕй фӕсте нӕ баззадысты. Хорз сын ӕнтысы. Сӕ ныфс, хъару ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинад бирӕ аргъ у ӕмӕ дисы ӕфтауы. Тӕрсгӕ ӕппындӕр ницӕмӕй кӕнынц. Сӕ иу Ирина Бакалейникова, фӕлтӕрдджын архайӕг, хонынц ӕй ӕндонзӕд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕн ис сӕхи миниуджытӕ. Вот эта стена, она Айнӕг у тынг рӕсугъд, йӕ бакаст дӕр бирӕ аргъ у, цымыдисаг. Иу чысыл ма йыл бакус ӕмӕ йыл ӕппӕтдунеон чемпионат дӕр ис аразӕн. Маршруттӕ сты 330 метрӕй 350 метры онг. Аразджытӕ сын рагагъоммӕ се схизӕнтӕ ссыгъдӕг кодтой. 200 метры ӕмвӕзадыл альпинисткӕтыл цӕст зынтӕй хӕцы. Сындӕггай, фӕлӕ фидарӕй сӕ фӕндаг уӕлӕмӕ кӕнынц. Сӕ алы къахдзӕф дӕр барынц афтӕмӕй. Къӕдзӕхмӕ бырыны спорт хуымӕтӕджы хуыз нӕу, ахуыр кӕны адӕймаджы фӕразондзинадыл, стӕй йын ӕргом кӕны йӕ алыхуызон миниуджытӕ. Спортсментӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕ уыцы хъуыддагӕн сты аккаг. Нӕ хӕхтӕ нын фӕлвардзысты ӕртындӕсӕм маймӕ. Брытъиаты Феликс, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!